Good morning, everyone. My name is Nantaporn Kapon. On behalf of the Asian Football Confederation, I would like to welcome you all to the pre-match press conference of the AFC Asian Cup Qatar 2023 in round of 16 match. I'm privileged to have here with me the head coach of Thailand, Maza Tha Ishi, and player number 4, Yusuf Edis Dolo. Now, before we continue, some housekeeping rules for everyone. Please switch off your phone or put it in silent mode. Please remain seated throughout the press conference. For the photographers, I would like to request for your kind cooperation to vacate the room after the first question answered by head coach and player. Raise your hand if you have any question. Question should be directed to one person at a time. When asking question, please indicate who the question is for, your name, your organization, followed by the question. Thank you very much for your cooperation. First of all, congratulations to Thailand for advancing to round of 16 as Group F runners-up. So, Coach, could you please summarize your team performance in the group stage, please? คำถามนั้นสำหรับเฮดโค้ชนะครับช่วยบอกผลงานโดยรวมของทีมชาติไทยหลังผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มด้วยของรายการนี้ด้วยครับไทย代表の3試合の成績についてどう見ますかまずは、グループリーグ、とにかく勝ち点を多く取るということを目標にやってきて、この3試合、各試合勝ち点取れましたし、グループリーグ突破できて決勝トーナメントに出ることができて本当に良かったなと思ってます。ก็ในกลุ่มกรุ๊ปสเตจนะครับเราได้แต้มนะครับแล้วทำตามเป้านะครับ3เกมที่ผ่านมาเราก็มีเกมที่เราได้เก็บแต้มแล้วก็ทำตามเป้าที่ทำที่ผ่านมาได้ตามที่เรามุ่งเป้าและตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกนะครับ So as we qualify to the round 16 after the group stage, as everybody can see, we got points. Now we have 5 points. So and we meet our objective, our assignment to doing so to be able to qualify in this tournament and still be in this tournament. And for Elias, are you and your teammates mentally and physically ready to play against Uzbekistan? I would say we're really ready, especially last game we were able to switch the full 11 and come out with a very good performance as well. So I would say the whole squad is very much ready for playing a knockout stage game since everyone have had playing time as well. So we are all prepared. We don't have any injuries and we look forward to the challenge to play in the knockout stage. Thank you. So now, before I continue the session for the media, please, for the photographer, please kindly leave the room, please. Thank you very much. So now I would like to open the floor for the media. So if you have question, please. Mr. Coach, my question for the coach, Mr. Coach Maza Tha, in the last press conference after the game against Saudi Arabia, you said we can't think about Uzbekistan because we have to recover our players, and now it's time to think about Uzbekistan. How did you evaluate the Uzbekistan national team? Did you analyze the strong sides and weakness points of Uzbekistan national team of your tomorrow's opponent? Thank you. One more time, and please speak clearly. Okay. ก็คำถามจากที่เคยมีถามถึงจากการแถลงข่าวครั้งที่แล้วหลังจากจบเกมที่เราเจอซาอุดินะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบก็มีการสอบถามถึงคู่แข่งต่อไปที่เป็นอุซเบกิสถานนะครับก็เลยอยากรู้ว่าทางเฮดโค้ชเองหรือทีมงานเองเนี่ยเล็งเห็นคู่ต่อสู้เป็นยังไงบ้างครับ前回の記者会見でサウジベ戦終わってからまたウズベのチームについては石さんまだ分析しないので今回のウズベキスタンのチームについてどう思いますかウズベキスタンはまず守備の点でいうと、しっかり組織を組んで後ろに人数をかけて守備してくるチームだと。あと攻撃に関しては
少し縦に速い、あとサイドを使った攻撃というのが多いっていう印象があります。พูดถึงอุซเบกิสถานทีมนะครับก็คือมีเกมรับที่ดีนะครับและใช้ผู้เล่นมาช่วยในเกมรับเยอะส่วนเกมลุกเนี่ยจะใช้บอลในแนวลึกแล้วออกด้านข้างในการขึ้นเกมได้เยอะนะครับประมาณนี้ครับ So as we trying to foresee the opponent, Uzbekistan definitely they have a good defensive team with lots of support from all the players, and in terms of attacking, they like to play deep spaces, so we trying to aware in that of their plan. Next question, please. While from the AFC, question for the player. Obviously, you're one of two teams that have not conceded any goals in the tournament, but now you come against another team that is strong defensively as well, very organized. How different is the challenge of playing Uzbekistan in a knockout game versus the games that you faced in the group stage? I think what we have been able to do with Thailand now and not concede a goal is with the work from coach and the team together is that the coach is very detailed about the game plan, about how he wants us to play. So it will be the same going into this game in the knockout stage. We will be detailed. The preparation is detailed. So we feel confident when we go into this game that we have a game plan to fall back on. And again, we don't want to concede any goals because that's usually how you end up winning games as well. If we can score a goal as well, then we're through. So we are confident that we have a game plan to always fall back on, and we go to reach the next stage. That's our target. Next question, please. ขอถามจากไทย PBS Thailand นะครับขอถามเอลิสดอลลนะครับแน่นอนเกมรอบแรกครับมันค่อนข้างเจอกับทีมที่มีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันไปถูกไหมครับรอบนี้จะเจออุซเบกิสถานที่เราเห็นแล้วว่ารูปแบบการเล่นเขาเป็นยังไงแล้วเราจะต้องรับมือในฐานะที่เป็นกองหลังเราเตรียมตัวยังไงบ้างครับกับการที่จะรับมือกับเกมนี้อะไรเงี้ยครับ So the question for the player is that since for the group stage matches there are at least three opponents that have all different style play, style of game plan. But now we know for the upcoming game is only Uzbekistan. So what do you see any differences or any preparation that needs to be made in terms of only know one opponent instead of trying to compete and get out of the group stage? โอเคครับโทษทีผมตอบภาษาอังกฤษนะครับ I think our group stage matches has been against teams that are all ranked higher than us in this tournament so far, and this next match is also a game against a team that's ranked higher than us, and we have always gone into the games with a belief. The coach has very strong belief in the whole squad, not only one player or two players or the starting players. Since you saw last game, we played with another first 11 that wasn't one player the same as the first two games. So there is a strong belief from the coach, and that transfers into us players. So we have a very strong belief going into this game that we can win this game and that we can go to the next stage. Next question from AFC. Game 5 from the AFC. The question for the coach. For this game, you will have Tiraton coming back, being available after suspension. How much do you see his return being a boost to the squad? And of course, he's as a defender, but he's also crucial to the team in terms of first point of attack as well as set piece. ก็คำถามสำหรับเฮดโค้ชนะครับก็จากที่เกมหน้าเนี่ยเราจะได้ธีรทรกลับมาเล่นในทีมแล้วครับแล้วก็รู้ถึงว่าเขาเป็นคีย์ผู้เล่นเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของเกมบุกหรือแม้กระทั่งเรื่องเซตพีซเนี่ยคิดว่าจะมีความสำคัญยังไงครับเมื่อทางอุ้มได้กลับมาอยู่ในทีมแล้วครับ
次の試合文ちゃんが試合戻っていろんな攻撃とかセットピースとか文ちゃんについてはこのチームのどれくらいサポートできるでしょうか。はい、まず彼に関しては今回の大会で、もう代表の試合100試合達成したぐらいやはり、タイ代表を引っ張ってくれた選手で経験のある選手なので、その選手が、またチームに戻って本当に活躍してくれるんじゃないかなというふうには思っています。ก็แน่นอนครับในทัวร์นาเมนต์เนี่ยอุ้มมาเล่นเป็นตัวแทนทีมชาติไทยเป็นครั้งที่100จากเกมที่ผ่านมานะครับแน่นอนอุ้มเป็นคนที่เป็นนักฟุตบอลที่มีประสบการณ์ในระดับทีมชาตินะครับมีส่วนช่วยในการดึงผู้เล่นที่ในทีมนะครับให้มีรวมใจในการเล่นเป็นทีมเดียวกันนะครับทำให้อุ้มเนี่ยมีส่วนในการช่วยทีมในการไปให้เดินไปทางทิศทางที่ดีนะครับก็มองว่าอุ้มมีประโยชน์กับทีมครับ So to answer your question, absolutely, it's a platform for us to be in the squad, back in the squad, since he's very experienced in playing, national level and be for a long time our Thailand national team. And definitely for this player particularly, he can definitely galvanize everybody to be as one. As maybe he mentioned is refer back to his press conference that as we step back here, we want to be as one team. So that's his objective, and pretty much put him as the most or one of the most important player in the team. ธนิตเอิบสุขจากไทยพีบีเอสไทยแลนด์ครับขอรบกวนถามโค้ชอิชิอิครับในรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยของเราไม่เสียประตูเลยครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากซึ่งไม่ค่อยเห็นกับทีมชาติไทยแต่ว่าเกมรุกเราเพิ่งยิงไปแค่2ประตูซึ่งมันเกิดขึ้นในเกมแรกครับส่วน2เกมที่เราเจอกับโอมานซาอุดิอาระเบียเรายิงไม่ได้ตรงนี้ได้รับการแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงยังไงบ้างก่อนจะเจอกับอุซเบกิสถานนะครับ So question for the head coach, as we can all see from the group stage matches that we have not conceded any goals, but looking on the other side, we only scored 2 goals, and that 2 goals is happened in the first match. So the past 2 games, we have not scored any. So are there any changes or any preparation to fix this and be ready for the next match? この大会まだ失点なししてで、1試合目は 2-0 得点取りましたんですけどもその後のサウジアラビア戦とオマーン戦は得点はないですのでその部分を修正こと何かありましたか。はい、今言ってくれた通り、失点に関しては、隣にエリを中心にやっぱ守備陣が、活躍してくれたことによって、無失点で、来れました。で、2試合に関して、点は取れてないんですけども、チャンスは作っていると思ってますし、あとは、もうここから引き分けだとなかなか先に進むことができないのでもう必ず相手よりも1点多く取って、次のステージに進むということを考えなきゃいけないのでやっぱり得点取るっていうことは、トレーニングでも意識するようにはしています。อย่างที่พูดมานะครับที่เราไม่เสียประตูเนี่ยก็ต้องมองว่าต้องให้เครดิตกับทางอย่างผู้เล่นด้านข้างที่นั่งอยู่กับโค้ชเอเลียสด้วยนะครับแต่แน่นอน2เกมที่เราทำประตูไม่ได้เนี่ยแต่ว่าเราก็สร้างโอกาสในการทำประตูได้เยอะจาก2เกมนะครับจากนี้ไปเนี่ยเกมที่เราเจอรอบน็อกเอาท์เนี่ยมันเป็นเกมที่ว่าไม่สามารถเสมอได้ครับเพราะนั้นเราก็มีการฝึกซ้อมที่จะทำประตูเพื่อชนะในเกมวันนี้ได้เพราะว่ามีสิ่งสำคัญที่จะพาเราไปสู่รอบต่อไปได้ครับ So as mentioned that we have not conceded goals, so definitely we give credits to the players, particularly defensive line and goalkeeper and pretty much everybody. For example, player next to him, Dolaoh, he's a big part of it. But from now on, we know into the knockout stage, it won't be a tie game. It can be happen. So we prepare ourselves. We know what we need to do and try to meet up our preparation and our standard. Do we have next question? Sure.
Another question for Elias. The coach has said that you've already achieved your primary objective coming into the tournament, which is qualifying to the round of 16. How do you still remain motivated ahead of the next game with that in mind? For me personally, I feel like it's very easy to be motivated because I want to stay here in Doha as long as possible. It's great to be here as a football player. It's a nice environment to go to training, nice environment to be with the coach and with the team and everything. So staying motivated is very easy. Then I wouldn't say that maybe we reached our primary target, but the coach is very adamant that we are here to play 4 more games. And 4 more games is all the way to the final. And that's what Coach Ishii has brought to us, is a very good faith. He believes in us. He believes in the whole squad. So in our minds, in our heads, we're here to play 4 more games. One last question, please. All right, if there's no more question from the media, I would like to conclude the press conference. Thank you very much, coach and player, for your time. You have something to say? Yes, sure, coach, please. ちょっと質問なんですけど、タイの記者の方だと思うんですけど、僕が長く在籍した鹿島のユニフォーム着てるんですね。なんで今日来てくれたんですかね。โค้ชถามว่าแกเคยทำงานที่คาชิมะนะครับทำไมมีเหตุผลอะไรที่วันนี้ใส่เสื้อคาชิมะมาครับโมชิซานโนทามิโอเอ็นสเต็กありがとうございます。ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ All right, thank you very much. Okay. Sorry, I'll make translation. So, as a coach, noticed on one of the media wearing Kashima Adler, Japanese team that he used to coach. So he would like to ask, what's the reason being he wearing that? And the response is that just come to cheer for the coach and for our Thailand national team. So it's a good representation. Thank you. Thank you for your time. Good luck for tomorrow. Thank you.